Bohado bolo luga dulu sanggul dipakai majah puisi Batak Toba. Uso bajura? Huta-hutaro hutanami. Huta-hutaro hutanami hutana solok di tanah hubang hasudutan matanya. Huta-hutaro hutanami. Dilinggomi dulu pinapan jalamas na goksing makinganan gudang muse hau na makulu balang. Huta-hutaro hutanami. Huta na madubuhon anak buku paksikola gurang muse akka na makapangkat. Huta-hutaro hutanami. Huta na pagodakon na pistak na malo na itong sotakalo. Huta-hutaro hutanami. Huta na mangulu siya denggan ni Tano. Tubu salak, tubu bagot, tubu kalapa gudang habang sididawlok, tubu-tubu gudang habang salipopot, tubu at tukmangan habang abaroba, habang makipotipot, tubu kweni, tubu sa menapopot, rias pekade, siya labuni-buni monggop di tanah tubu musenilam, tubu hokbo, maradu, makpojot. Huta-hutaro, hutanami. Godang sapuram maradu tibbo. Miat disi ihan ay na nalabok. Tabu disi makarlange molo ari macay mohop. Huta-hutaro hutanami. Alay tuluak na asing dak talu gogonami. Dak talumalo. Dak talumora. Dak talumokmok. Oras.